3. HK International Medical Center. Your health is your wealth. Omugusi bono lishirika lya ubwanjete lya Getembe Television Network amana Getembe FM nigo lyakoretero bokoreri bwaye gucanga nasore tutarere imiye nyombe lya Uhuru Towers lirongo litangani asebale ku Chinsa mu cya Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye nagokina nyabunegisaku Kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network Ekeonga Kyomugusi. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi bitabo bare nobo manyi wigoro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigogwitra semeria WhatsApp gosigu yakisi bigwitra namba 0741499726. Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo aso muchando bwa maino igo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina ali abwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkohwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina ali abochogete enya gitalie nige kurubo kale bwensi asiri golidense kegima mbabwate sema sabana bakubutera nabo igo kogoserelia obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imeyo mu cyo Kisii asamagacho a Uhuru Building asirirongo lirigoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabukonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabukonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa na Ibere kianda Ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano na Ibere isano nemo inye isano na isato kianda inye eyemo isano na isato. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Chitariki ne mirongo hebere na inyomoti nyino yo gatatu mwaka no yo bwechirubira mirongo hebere ne tano nomo mwanchumu rigarinde no kwegena mbiyorando nsi asore na gukwanire
abaigo gukwarigani kwenyora mang'ana maya Ekeonga Chinsa Ibere chiabo na butuko eliterane Cyrus Nyakundi asense milimo nyirolyo nere Wilson makoliri tangani anegati nkwariganire tia senchira yobwenge. Abanyakenyoro korwa liangoko hewodi yanyatieko hebunge ya kitutu cha South kogokero moroberio bwokobekerwa estima. Mugambi utoke bagani. Lazima liyekonye toko nyebichise weta. Lakini bona yakira magena ma. Batuko narama ga twara kuru kwe bikondo ga. Ona morocho to bikondo. Ya. Ntome seti. Abananchi koboligwa gwesokia sobonge na kubwata chikura hinse yo moroberio otuko kadi. Kitutu Central Ward nigo turegega gosegeta basae asegangene nayo tukobwata chikura intu nigo tukorukuna tuko kadi na andi guchenchi oborai nigo bochenchi kugwetera kubwata ekura. Barai gosangana abananchi goro yogochia gwetirichiko asoko koboko chinguro mwananchi goro ya magendro hali baganetie bakorerwe. Yaegokora bichikerio na litwaigekire bono tutageterie tigwe egere bintu bya Kenya bitenenerwe korengana no kugania kumwaki ekura teri korengana no kugania kurio chori runo mochumbe bunanchi. Karibu nendo monchomo rigeria guchaka Ekeonga Chinsa Ibere hemambia ya lero nikabanyakenyoro korwa liangoko hegotoka sewori ya nyatike bunge ya kitutu cha South bagokere moroberio westima hinse yobora ibwaye mojumbe webunge yomuske Anthony Kibagendi ukwana hekere kiobanyakenyora bo nigobate buna urabu westima nigobara chiwekirania magani na gosirio bokebago anene obwo babeire bokwenekigwa chingaki chia botuko mori kitodiboni asanya oroboturwa sinchira yoboikirano. Neri tuko liokorenta oburabu ase kenyoro kia liangoko yugotoke wodi ya nyatieko meye bunge ya kitutu cha South County ya Kisii chingaki omoroberio o last mile connectivity oika chinsemecho asokonyora estima na boigo bunenchera yamo yogoikirania magenderero chinsemecho Marieta yangu kuchoni ongera. Kerema. Kinore kia liangoko naonka. Nanda se transforme amte chairman ekoriye le transforme na magendera roro ona so wenge gentongo teba ngankiria mugambi utoke bagani lazima liyekonye toko nyebichise weta lakini bona yakira magena ma batuko narama ga twara kuru kwe bikondo ga ona morocho to bikondo ya ntome seti. Gusangana bamenyi bekenyorekyo ni gobaina liambuya mono guchia somo jumbe bworogongorwe Anthony Kibagendi na boigo kumuboria kugenderera gutuma magenderero chinsemo chonsi twabiri no moko manne asokonyora omorero gwetera ase omoisimi goito Kibagendi tinabiri no moko manane nabantu abaminto turatwensi twabiri no moko manne ntwanya korora morero gaiga kurugese bunense atongetwe anche ni no moko manene asomo esimi wa Anthony Kibagendi otogetero morero asengenja abana baito konya bagosomera bigenga nare kwerere Anthony Kibagendi omutombi yamono asa magendere agendete gotoretera gaiga intuntu abwate estima gaiga toroche bano gwetera asa tumito Kibagendi otoretera estima gotorko bano mogoko asa estima yetu yachire liangoko Anthony Kibagendi itagenderere abangi nangai muri moiriri asense mujende yenkwana yabo nigo basanga ngati yemechandeli babeire bagwetera anana soko baime yomuzunte in fact abana baito bakwende school gari yangoko saa zingine ntubwati mulero abana batakire preps chamambi kwa magonyora abana bakwenda saa 2 saa 1 ndi abana baguze school
Postri motoka menjenda kwa deshinzi seito kama gari kanyimbo ndo bwate muchanga estima okaja warobo nda kurugali ile siminye go church asenje tutabwa estima ulindo mweli oye nigo babwatuka egekure getindi gochasa bakagerwa bobo ibi anene bechiwa ya chestima echo chiarorekanire komererwa matena bange ase chinsemo aho anena samatuka magega onoro monto kosagia omana ko gotige yaya aba minto chiwa chia setanga kiende akiko nyambara manya kinja ta chikairana watu wanabwati kubuja bono muntu tati orega oyo ora bororo ayo manya bone kina kia we mkeyi project yere ndwe no muntu yo koibe mete ero ko be kwerensa ko barwere namba echenyora kana namba iteyo onyorwe tumaite egesbora bekerwa ngoba gatore da project de to yaiga estime yebe kuya abari batikana baro bacha kobekerwe ride gere to konya sekenyoro wigai kuripoteria egetaseni kia Getembe kuroiga sekenyoro kia Liangoko igotoke wode ya Nyatieko ibunge ya Kitutu Chache South ria nigongoro kwa Dipon Asanya Bemono homoli kito Dipon Asanya hasoro boturo omuske hano dikibichumba yoro mujumbo mochore bikiama kia ODM omuske Steven Mugaka homujumbo West Mugirango na boigo mubunge Ubunge yararieda homuske Otienda Moro negati y'abajumbe korwase committee ya Justice and Legal Affairs abo bagendete gusangirira birengerero korwasa abananchi ro yogochiwe tirichiko ase bunge nene heliorira chikoro chinguru uchaso mwananchi higoro ya magendro hali baganetie akorerwe igege kare kyo gyakorekana ase chabisi chia NCCDF ase bunge ya West Mugirango muri kitufati gadi Disemba Orobotura sinchira yobwekira abamenyi be kaunti ya Nyamira nigo ritikuria rero banyorari baga yokorwa ebirengerero byabo igoro yogocha kroisiwa kwerichiko eryo riko chinguru omwana inchi korwa ebirengerero byabo igoro ya magenderero aria baganetie egikaro eke nigo kiarawa no mubunge o West Mugirango Moske Steven Mugaka omubunge omochore wikiama kya ODM omoske Arod Kipchumba abaigo omubunge urarienda omoske Otiende Amolo kurwa as a committee area ya Justice and Legal Affairs as a bunge enene. Ni kikao cha bunge kutafuta maoni kuhusu sheria ambayo tunataka iundwe, inaitwa Public Participation Bill. Nierichiko litenerete nganga kiaye tajiri ndigete Kiliyogiria oli kwa kanadigo kuiweka asikedeliosi gokora no mujumbo asikedeliosi mu president wako kora asikedeliosi kabana yae gokora bichikiryo na litwaire kirebono tutageterie tiwe egere bintu bya Kenya bitenenerwe korengana no kugania ku mwaki ekura terikorengana no kugania ku ryo chori runo mujumbo bunanje kubwatikana naya niga bamenyi banyamira bagokera omuswada oyoiga asibateba imbuye na barabwo ochankiera ogochakiwa kwa magenderero aria baganetie hii mswada vile tumeambiwa tumejulishwa kitu kilioko ni tumekubaliana haya mambo mmeambia sisi that going forward Public Participation Amendment Bill is a very important bill, especially within us. This bill, a bill that will embrace digital engagement to the society. You find that, I will not explain because of time. You have also a mandatory timeline and transparency to the complex bills and public notice for a meeting. Ungependa pia mnakuja mnachukua maoni ni nini tunataka kama barabara, maji na stima. Alafu tunakurudishia mswada kujapa, tulipitisha tukiwa tumeona umetilia manani chenye tumeomba. Nonye nabo ebasabire Chinsa mogete chikorerwe amaonjorerio. In writing by way of memorandum letter through the constituent offices hence reach the National Legal Committee in Parliament for onward commitment. So include the word
to be submitted through the constituent development offices for onward legal action by the legal committee to the National Assembly. Let's go to 12A. A responsible body shall publish the outcome of the public participation exercise. I want the following words to be included there. A responsible authority shall publish the outcome of the public participation exercise and bring it back the report to those who participated to see whether the matter was fabricated, duplicated, or there was certain exclusion because it detached whoever was on the wrong foot. Omwende oye kubakorire gusangiriria ebirengereria biga kurwase abananchi igoro y'omuswada oyo omanyikaine buna Public Participation Bill 2025 buna ebarache kurika oroboti orwo rurache gukwanirwa ase bunge enene. Tutatoa ripoti na hiyo kopi ya ripoti tutapatia Mheshimiwa Muganga kopi ili yeyote anataka kuangalia kama hizo maoni yenu tumeyatilia maanani, utaona kwenye hiyo ripoti, na pia utaona ni jinsi gani tumebadilisha hii bill kulingana na maoni. Hingo ripotera Getembe koroigas chabisi chebunge ya West Mugirango echo chigotoka menye ward ya township e county ya Nyamira. Fatigad Hisemba Otiro asomoroberio hogosangiriri rengererio higoro yomoroberio o public participation ase county ya Kisii hokobori nigo kwabekwa ase serikali kurigereria na kwinyura abantu bare no bare masikari buna na barabo n'abakenya buna onde wensi ase gikaro kiarawa na bajumbe ase committee yo uburia nigo boigo kwabekwa ase serikali kubwatia na gutumika ebirengererio ebyo bigosangirikwa ruase aba Kenya Morikito Daniel Ontiri orobotirwa senchira yobwikirano ase gekaro ekyo kyabaletamo ensemo yebamenyikoro ase county ya Kisii kyalingite gusangirira ibirengererio igoro ye bill ya mang'ana public participation murobelio nigo koreka ase ensemo yokwenana megerio nobolemi meyumo chobosongo ATC noragwa n'umujumbe Otiende Omolo Mwesike Samuel Ekeonga muno mujumbe West Mugirango imiye county ya Nyamira mwesike Steve Mugaka. The purpose of that bill is to act as a guideline on the conduct of public participation. It is also to impose an obligation for public participation on any public office or entity either that intends to pass some law or take some action that might affect the public. Ase birengererio byabamenye kuru ase county ya Kisii okubolia niko kwabekwa igoro yokunyura abantu balia bale no bolema ase birengererio nemerobelio engabuniga kubana barabo libaga lyokubasemesa yogochangia gukinense ya Kenya kuhusisha wale wasioona ili documents pia iwe kwenye braille. Kuna wale pia ambao wana ulemavu ya kutokuwa na uharaka. Hata leo tumejua wengine wamependekeza wapewe muda mrefu kidogo kuliko watu wengine. Na pia jambo lingine imekuja ni kuwa notice ya public participation iwe specified na iwe ni muda ambao inaweza kuwapatia watu nafasi ya kusoma na kujumuika na sheria yoyote ile. Egati yaria hakwanero boigo no kanekeligwa igoro ya moncherorio asumurobelio yo boigo igoro yibirengererio kurwa sibinyoro wikase birengo byechi county. Watu wanataka kuhakikisha kwamba wakitoa maoni hayo maoni itatimizwa na isiwe tu ni maoni ya kutolewa alafu inawekwa mahali alafu hiyo sheria ama kitu kama hiyo inaendelea. La pili, kuna wale wanasema wananchi wakija kutoa maoni inafaa wapatiwe kitu kwa njia ya facilitation. Eti labda wanatoka mbali na wanatumia fare. Sasa kuna mambo kama hayo. Lakini kuna wengine wanasema tukifanya hivyo itakuwa ni kama corruption. Itakuwa ni ufisadi kwa njia ni kama kuambia wananchi wakija watapata kitu ili waseme chenye mtu
amewaita ndio anataka. Sasa hilo ni swali ambayo pia tunasikiza tuendelesha. La tatu, kuna wale wanasema public participation inafaa tuandike ati itafika kiwango gani. Asense mwae muzike mugaka nigaburia emerobelio engabunega kogendererigwa n'abagavana kuba bamenyi ribaga lyokorwa omochangobo asoborai. I'm urging the county governments, once this national legislation has been enacted, to then use it as a prototype to customize how public participation should be conducted in their respective counties, so that we have uniform practice in the Republic of Kenya in the public participation of every citizen on everything and every decision that the Republic of Kenya is going to take. Moroboliga nigoli tukolia lero okorwase county ya Kisii neria ya Nyamira. Asili tukolia nkyo orachiko gendererwa uchase county ya Kisumu na Kakamega. Nkuriboterega taseni kia Getembe kurega se county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Untiri. Byobono mulikito Daniel Untiri sorobotiro. Ituko lero ni gabara ibabasae korwase ward ya Kitutu Central. Mehe bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii. Bakurabano yokurigekero kyobwe MCA Josephat Sungura aso kwena nesegeto. Yokweriki hunaba kichukura hinse yomurobelio otuko kade. Mulikito tiboni asanya orobotirwa senchira yobwikira. Tuko kadi je wewe. Nechinga riberera rya gisiasa rigenderete gukina na bigokonekirwa anene major gongorwa gusi abasae korwa ase ward ya Kitutu Central egotoke bunge ya Kitutu cha South beso kiribono na guchaka kuraria okwelika buna bakichikura ase bari korawa no yokuriye kerogo kyobwe MCA ase ward yo omweshimiwa Josephat Sungura ngolo kumweshimiwa Josephat Sungura then coming MCA Kitutu Central ward. By this pia leo timu unaona hapa tuko kadi ile tumecreate group ile gochikwene bolinga abasae bons speak Kitutu Central engima na Kenya ngima ngubata bale chikura ngoro ku Benjamin Manwa ni ngoro Kitutu Central ward ni gotorega gosegeta basae asegangene na yogo chikobata chikura intuni gotokorukuna tuko kadi na ando gochenchi oborai ni go chenchi gugwetera kubwate kura nonyera bo ni go basingerera anene ekegoria geke ubwatekana nero enamba yabo enene ekageire gotebwaterania anene asobochorio buya abere toko igwa mangana bagotebanga abasae nturi gotware kura na are twabere togo chayunga ntobwate kura etobwate kebana woni togo esoki abasae bonse pukuru chinganga chonspi tunyara go esoki tunyara gotware kura yaito elinde kura yaite nyara ko be sauti yaito elinde to bo brabu wetera sabanta abandi bagoteranga ntobwate kura abasae mwenspi asimwabita tuko kadi kila mtu tuko kadi nesabari ya chakire asokuraria enjiri goika ebinyoraime kora torrocha semechi ino kora torrocha mino etole timwe nene ntabe togocha elinde tonyara gukwanira mangana abira atatu entera yogo chikubwata chikadi echi elinde tonyara gochencho borai boro obobe ase ward yeito abasaya boni ngo barure okoboria gukubwaterana anene asogotwara eriogi erimo elio banyare gochora abaraya baya baranyare goikirania amagenderero bundeganeirie. Kuna link itakuwa inatembea. Ukipata link umeona umeinvitiwa, ingia kwa hiyo link kama hujashika kura, hata kama umeshika kura, utusaidie ili watu wengine waweze kujoin because tunajua a friend kwa sababu ntotwensi kwa pamoja tariki 30 tunachiweka tubwate kadi na robogima na pasari na kerento murai ni kura yao. So if you want to choose whoever you want to choose, my work telling out no tanga akira as long as work kero yo otete ko chora elinde to chencho murai wagusiye ito na Kenya. Tuko kadi je wewe. Kuroiga ase ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii liani gongoro kwa Dipon Asanya Byomono mulikito Dipon Asanya hasorobotiro Chemsi Humwancha Chofrey mwana siasa korwa Kitutu cha North Imeye County ya Kisii nendo monchelia nigagikire chinkwa na chiga tia baraibuna ogusita isaini gocha kuranire kerogo kyo borai gwense ukwana negeta senikia Getembe mambe ya lero hime ya sensi omoncha chinga kechyo oboliro mugusi kubwatesia ogosira eganga yae Dr. Fred Matiangi bosibo bachole bonene aseboigo asegetira basabange kwelikia buna bakichukura kubalibaga yogochora habarai bali baganitie
tubwate chikadi abana bakore school chichenzi tuko kadi ndagete mogana with that slogan ngatiga tubwate chikadi egere to prepare ourselves for the general election yego chikoba 2027 naenda abantu aminto mumanyete nga 2027 twairire ira tutagete tonyora abantu baito babwate chikadi egere tokonye tochoro burayi buya wa Dr. Fred Okengo Matiang'i une president Fred Okengo Matiang'i takobe president inyento bwate chikadi naende number 2 buno mugusi gototagete tobe chinamba chinyinge chigo chigokonya presidential candidate yaito aite kiagera wanjiru gorusiko na into gaiga buna bagusi ntotagete naenda abantu batebe ngakinga Fred taisaini nganto bwati kuregisaine bagusi abantu nabange batara register nona bangi nambali bareta tuchinkaiga batabwati chikadi tigango tubaini karechinga barunka bagenda babwati chikadi abagambi batokonye ibipande bali batabwati ibipande banyore itarakenga kiri chikura karotoko genda gukimutwaria tigango na into abarayi bali tochorire ntoko nagoteba ngaki nga Fred taisaini kuruzi yaya na isaine ekiagere bisa kubinde bya musapoti buno mugusi tigatogenda no muri ndori yomonga Fred Naisaine is the 6th president kurugusi egepande umugitutu ito tako ni egepande nere nguba yao nere gochikotoroserio bugabio oburayo botogote bobuya bogochikocha 2027 please tako ni ekura yao mapema ekiagere kura yao nere nguba yao ekarto kwenda forward enjere na bantu bakitu yache note na akoriro burayi na akoriro bwari for tukamange paka 2018 na retire ngasoa county government for 6 years administration na akorera county ya Kisii una a director public participation stakeholder management and civic education igoni mwato manyo bonge wa management na and if you elect me as your MP I fix education because in a profession yan na wonko make sure nga school ki aberi chingiya abalimu bayisanire bagosomya abana bali bagokora kuruchi school ke baitire bachiko professionals ntokonyora notorosi para goikatugania abantu batware none gari batware ebintu bagosoka arabu na baro banyore nga babwate employment egochiko baenebo batware resources chikwete pare unanchira yamo yokogendera kurugosira gochiase chiamate chitari kwenyara nikobona bogwatani korwasi abisi yomugimenere puge county ya Kisii Doris Donyabure baba bagosiro moroki wa begererie komi korwasi kinyoro kya bogisero wadi ya bogetenge bunge ya South Mugirango county ya Kisii oyikonye ochiro bwoye watikana nobole meru konya bwate asibono haraji kwegendera na masomae ase skuru ya baiseke ya nduru kigake kyo kuboliwa nigo kwa ruro chia sabarai kwene kibona ngobe kabari mutwe amasomo y'abana banyaruka Ankuru kwe bali nike muntu ngano bone ro bisero gato umwana na akuru kutibi nandebe ikirabo no igaga kina ataka mukonye mumoire skuru umwana uye yanyare kana akabwata akeminja akagenda bwoye ekera ariko genda kirutite lakini rene nyasaye bwanjire mwamonkonye ire mwamokore ire shopping egera umwana oya agende skuru nyasaye tigamoseseni egera nyare kosoma narende kerengera keki arenge egera kuri skuru kana ka acha gwekonya gutumutu bake ande nare gusaba gakinke imenyerete imicande menene wari gwanja monkonye none ribati elimeli none kera umugeni onde gwasi agocho wa mwana rende none kurarura takogenda none muchiyo bandu chikuraro gusochi kuigamo aina arana ari gusaba gaki abana bane bacandegete none yani bakurara bakencha abo gutonda kubumwaka bakumwaka nabona bunango kwana iga none ginko litimbwa samarieta ngo kulidia nyakenyanya umugambi mu assistant chief ge sublocation ye group getenga oyo tere nera akuru kwevalini iga nenga yaye kikiagera twachaga iga na batori na barobu bakori emirimo ba obisia women depuito Doris Donyatoto etwachaga iga kwani apa yo mwana oyitu anyara ko batoko rescue kurwa se ari marriage okoro kudivina oyisa ibina toko kwana iga ore mwane na ninashukuru ase timu ile kiara mwamuletere shopping mwana yatanya alikuwa wakakujoin school mwana ya nyomu ekera alingira ikirwa so grade 10 lakini rende bona iganga ketengo chiaro so school na agaiga no sobo
babwate obokomuka indi togosaba bari bakonyara gokonya familia yiga banyekonya abana baro banyare gosoma nandi banyare gotwara engengia rietane na nchenkoro kuchenes nyambeki yendo roni korbogisero Getembe kakio mongina donya dolistonya toto mbiyamo na singi nchuku akorira amaya gocha sinke yo mwana Mohamedi obwate emechanda emenene gwakorire shopping kakio mwana oyo gabakora abana babere grade 9 enchere kabura bakogenda esukuru bono mwanyo tukarira gocha ase moro mwana tonya gwachire gwakorire shopping omwana oyo akorire shopping ataite koira abana abe esukuru kakie togosaba ng'a Nyasaye oyo ore igoro akunekera omoyo yoro korigi chikura aramba ari okobako gocha ase nke yo mwana Mohamedi nyomba te yaso bomaene pi abana abakorara nyaro tatu mwabo na mama mwabo barara borire kaki mutinyo mwana ya mariga na into mototinya mariga mbiyamo nande mbiyamo mwari omwana donya toto sorobotiro manchomo riria tonyoro mutimo komoke tukairana tugende ne Ekeonga sinchira yobwikirana Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanye buna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo tokokora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share nabasani amune amate ejo baigokie baimanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo Ekeonga kiamamogusie. Sha Ceramics netuka iyo ekoni bintu by'ubwagaji au asili lirense nkonya bali mirror and cabinets ase babwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au na bwo kurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au na bwo ne bintu bigutumika se a bathroom babwate chi kitchen sinks na bwo ne chi tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seliko lirense nigo bagutuka ase nyombere manyakanta muna Cansons Plaza ase bara ya Kisii Kisumu imiyomo chiyiga obusungo asamange naboko bakirisi bigwetera se chinamba cyabo 0703943972. Karibu nende omwanchomo oligereria oyo kabiro mujumbe obobase omuske Stephen Kengera Manoti nigesokire na kumwarigania omuraibense omuske William Ruto asorogongo rwagusi eikigocha Manoti oyo olenge okwana nabariki bamong'ana nigaboriria abaraibonsi bagusi omwarigania omuraibense omonene aseriro baria Kenya na komoro kiamasikane chingaki chietaro yaye Manoti nigo haboriria abamenyi babo basi
asentu dentangani bamwarigani murayo yo na bategere ekehera harabaretere. We are going to create jobs for the young people of Kenya. They will not be available to be goons, to be hecklers, to be bloggers, or to be voting machine to elect you when the time for election come. Lakini ukitaka mashindano, tushindane na kufanyia wananchi kazi. Tushindane ni nani anafanya kazi zaidi. Tusishindane na mambo ya ukabila. Tusishindane na mambo ya vita. Tusishindane na mambo ya matusi. Onjomo rigelia tugosobo kwabera asokubrukana wa mariogi kurende chikoraga Chinsa nyino chikonyororo robotiro asenchura yo boikirano konyibo muraibense Professor Kithure Kindiki igarurege kuro gochia sabana siasa hau bagendete kubatumika basa wikirani hamagani abo hage siasa ukwana sense moya Kitale County ya Trans Nzoia Kindiki nigaru kubolia gochia sabana siasa kobenkense mo siasa na gokorera bananchi mugendero hayo babete bakubachorera. We are going to create jobs for the young people of Kenya. They will not be available to be goons, to be hecklers, to be bloggers, or to be voting machine to elect you when the time for election come. Lakini ukitaka mashindano, tushindane na kufanyia wananchi kazi. Tushindane ni nani anafanya kazi zaidi. Tusishindane na mambo ya ukabila. Tusishindane na mambo ya vita. Tusishindane na mambo ya matusi. Tushindane ni nani anaweka bidii kusaidia watu ya Kenya bila ubaguzi. Hawataji barabara, hawataji maji, hawataji soko. Kazi yao ni nani aende, sijui nani ataenda, nani atarudi. Hiyo haiwezi kuwa agenda. Ule ataenda, ule atarudi, ni mambo ya wananchi kuamua. Na wakati ya kuamua haijafika, ni next year. Tulizeni boli, siku ya maamuzi iko next year, na mwenye kuamua sio wewe. Sio wewe unapiga mdomo huko ukisema one term, ukisema one must go. Mwenye kuamua ni mwananchi wa Kenya, mwananchi wa Trans Nzoia, mwananchi wa hapa maili 7 ndio atapiga kura. Ni kweli si kweli? Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtasema nani MCA, nani mbunge, nani governor, nani senator, nani women rep, nani rais? Ni wale wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Ni wadosi wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Ekeonga chigosole monchumo ligerelia asumo sangerekano yuikiranwa no muwaziri w'ekisukosole Salmu Mbula omuli kibekyombe ekia FKF osomora ibekyombe ekia FKF Hussein Mohamed muli kiase wizara ya chigosole Elicha Mwangi igobenekiri buna Kenya nechikwarigan chigosole wetani emiayemo nabo FIFA Cyrus nigo yacholire Kenya gochia kwarigani ebiminano bya FIFA Cyrus 2026 women ebira chigo cha kabene chitariki 11 na 15 omotinyo gochukane ulikito Wycliffe Tyson Manyara arabotiro asenchira yobwikirano ase omukutano onyara gwikiranwa amona FKF President Hussein Mohamed, Principal Secretary in the Ministry of Youth Affairs and Sports Elijah Mwangi, Cabinet Secretary for Youth Affairs, Creative Economy and Sports Honorable Salim Mvurya nigo banyara gota babuna wikira bona iga chigosori ao chanyare kweli kiga Kenya nigo chire emia yamo emerongene na isano na isato. A sponsor of football, volleyball, name them. All sports. And for information, we have registered over 148 sports disciplines. So the government is the major sponsor. Naboigo, omweshimiwa Salim Mvurya nigata babuna FIFA nigo yachorete Kenya bune yemoyense asike minanukia basubati FIFA Series 2026 kirachie kogosoreliwa. I'm therefore on behalf of the government of Kenya, I'm very proud to announce that FIFA has selected Kenya to host the 2026 FIFA Series
women matches, and this will be the first time that Kenya hosts a FIFA Global football event, and therefore this is a milestone that speaks volumes to our growing credibility, readiness and influence on football development and hosting of the global sporting stage. Chingo yecho nigo chirachiego cha kabene chitariki 11 chomutie nyokane mpaka chitariki 15. The matches are slated to begin on the 11th to 15th of April at the Nyayo National Stadium, and Kenya therefore stands ready to once again demonstrate its proven capability to host and deliver world-class international sporting events. Kenya neyemo egatie Chinsa boigo yanjirwe ase ogochia kogosoria chingo yocho bosani asense engema. Kenya has further been selected among 48 national teams to participate in the FIFA International Friendly Matches, a global platform that brings together a diverse range of competitive profiles that serves to strengthen football development both on and off the pitch. For the women's series, Kenya's Harambee Starlets will definitely fly our flag very high as they take on India, Australia and Malawi. A launchpad to showcase emerging talent and elevate the profile of women's football across the region and beyond. Ase etimu enene ya Harambee Stars eyo yarwa iga Kenya emambia rero nigo yeka Kigali Rwanda asera chiko koyana amone timu ya Estonia ritukoria Ijuma na boigo ritukoria Jumatatu mbachiko koyana amone timu ya Rwanda. Same spirit, our men's national team Harambee Stars, they have just departed this morning for Kigali, Rwanda, to participate in the FIFA men's matches. They will face Estonia in their opening fixture on Friday 27th before taking on either Grenada or Rwanda in the final match on Monday 30th of March 2026. I'm therefore confident that the team is well prepared for this international assignment, and as a country we will continue to rally behind them, both at home and on the ground, having sent a delegation to motivate the players and boost their morale. Na ase chidro chingoyo ya Musati Cup echuchi akoretwe igoro nigo chiraje kogosorerwa chitariki 10 amona chitariki 11 chomutinyi okane. Posta Rangers nigo eraje kokoyana amona Nairobi United. Kuta Collections FC eraje kokoyana amona Shabana FC. 3K FC amona Pandali FC. Mfalme FC amona Muranga Seal. KCB FC kokoyana amona Chebaiwa Lions FC. Kakamega Homeboys amona Ulinzi Stars. Kenya Police amona BB Bread. Tusker FC echikokoyana amona Kariobangi Sharks. Wycliffe Tyson Manyara, Ekeonga, Chigosori. Na gwikira kabumwa nchumu rigererano gwikira omwerio omangana maye Ekeonga Chinsa Ibere chiambona butiko kulende chikoraga Chinsa inye ningirana ngomanya senjira yobwikirano nainde kulenda asegekege kekere mutwe ningirana singambo ya Getembe aseri tukulerero abageni banyari bagwikirana iga studio ase turachi okwanira hamangana ringite siasa noburai asorogongo rwagusi litirane Cyrus Nyakundi sense moyemenyero nigaringe Wilson makuli nagosabire tuskare. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja etibia wanje Getembe Television Network
wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network Ekeonga Kiamomogusi. Sha Ceramics Network eyeko n'ibintu by'ubwagaji au asiliko lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabwego kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwego n'ebintu bikutimekase e bathroom babwate kitchen sinks nabwego ne tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seliko lirense nigo bagutuka ase nyombere manyakanta muna Cansons Plaza asebara ya Kisii Kisumu imbe yo mucyuyiga obusungo asamange naboko bakirisi bigutera se kinamba cyabo 0703943972. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari irini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo boigo enyagitari nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria marwaire au asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao nabonta getogotanga senyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyeroka so monubwe kesongo nga full body check up Gonta getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka maguru inse twarigere the internal organs cha uchons pina kichigo function tokonyora chiricha cell function abnormal twako amariogo amarwaire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu nto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga atarabuya nto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na aroro nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire anda mange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakeresimi ase number 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Omugusi
bono lishirika lya ubwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakore bokorere bwaye gucange nasore tutarere imiye nyombe ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale ku Chinsa mu cya Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye nagokina nyabunegisaku cyumugusi Getembe FM na Getembe Television Network Ekeonga kyamamugusi. Noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano y'echikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba munyibaitabo bare no bamanyibiguro nigeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigogwitara semeria WhatsApp usiku ya Kisii migwitara namba 0741499726 Kyokongolyo mwanone kiririjane Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino igo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwa tomu chando koya sivya komenterua amaino asebalia agogete nkokwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asedi golidense kegima mbambwate nsema sabana bakubutera nabo igo kogosorelia obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mu cyo Kisii asamagacho a Uhuru Building aselirongo ligoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabukonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabukonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa no Ibere kianda Ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano no Ibere isano nemo inye isano na isatu kianda inye eyemo isano na isatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu.
Karibu na indo mwanchumo likirelia hasi ngambo ya Getembe yelitukulia lero asingi ncho yebiro niko tokwende ya masemo asabagani belitukulia lero hawanyariku kirana haiga se studio ase turachiku kwanira amagana lengete hoborai na siasa sorgungo ruwago siasingi ncho yebiro twende ya masemo ase barabatse barabumbaragani nande nkaibaruete nande ekerenga kyabekenene ngirikikiga asorogongo ruwagusi. Karibu sana chaka manae ilitariago nande kayuruete. Okay, thank you. Jasa mwaneda ngoro ku Victor Nyandoro mwega inkanege tuki ande kuru machoge chache abunona iboretwe ona togete nganyora igori bano bamenyete ono njino machoge igo. I'm happy to be here. Yes. Chama litango ku Joseph Oboge nge mubyalo bonchali oya kumwod byamano twenda sema senkwana yelitukulia lero gusinga mbo yelitukulia lero orokongo rwagusie obo mombora se siasa anena sabara ya barabisi chakamana rongo rwagusie ndo bwatobomo lakini esibono iga kero monda wa the interest yenda yae. That's the fact. Ande njerendo je machoge bono probability ya machoge yane na usiengi ma the 9 constituencies we have is that our Momboro as we are speaking now, but because of enda kero mondra wa the interest yae ono konya wara wandu mbaro wesimati yangi mbaro wasibare sirutu igo Momboro esibono iga nenda ende kokwana ewa iko asikiwa chorero machoge chache ne constituency ya Nongoro na kiorochu buraibaro no the current member of parliament ogambiro miaka 10 and amagendro korre because ya obere se kirogo si miaka mengi igo yare ko aibu sana ari kuroro atakore timbagendro kusema machoge ba machore kaviri igo ikaraniriye magendo oikiranya magendo make singo ichaturasare kabisa sawa yese umuske Oboge kiga rongo rwa gusirura nyarero gokora eliro nyarero kureta barai baba subwamo bya bono muralia inje asoko liri kwane number 1 abantu bakoroku abana inchi banze barabumbara abantu bakoro kwa baraya barobisi boniga nambeyamu aba barobisi boniga eba bagayi kiro montada de koranga interest cyachi ko number 1 asenye njema mayetenga mbale ground ya sarikire eitabe muina bose muina tari uchikoirana. Yes. Lakini abana inchi ababa kebarabo mbaramo bamwire ngantu na gusi twatwalire simba yito twatwalire omwana ito okoro ku Dr. Fred Matian barabuntoramu abantu bagoza baburukania abantu bandi abana siasa number 1 abare birogo kero mutaga tebanga muna bono 045 itoga abateba nabwo atengo bago kama ata itekere ya kule amanya kwamwa into twatebire twadwire turungi abatuka bange nandi tutagete turungi no na machamurira batokonyu into twamwira koba na Fred Matiangi tutaiti mabere agoka ututete ngombe yito itorori gochiko go nyore ngombe mori 2027 yore Fred Matiangi na itu tukiro mondano ara mabera isana bantu bos tari mabera ari wisana sabu individuals bari biro wode getokarakia kanene kelinga abantu aba barenza abakebarabwa abana inchi aba babwata chikura aba bagachora abana siasa barabu 90% ngamo bari abantu bakubaburukani naba barobis bachorje biro lakini abana inchi barabwa bange bamwire twabiramo usko bogengo boli nasiki muroche buna ino babwatani barange no muske Matiangi nasiki muroche na babande mbaise ni ko basoburai abatari ko babwatisi nambe ya mabuna nche gosibuna Matiangi gosibune timu ya Matiangi abantu aba bose rabaito torate abanga mbaise kegento kigo chikiaba chandake neria kana bali boina ali ba ukwana bobe banga akere gwa kwanire kuira noreka sabantu bambino chengo bate nanda abangu na bali gasi bono iga gose baro bisi sai bali babwate biro ko bakanyora bakemeshara ande bali baranda baraba ibi amachani asoke kurworo no akumenya kugusega serikali yari
bona akirete kerenga kiegutangazwo no chorore no nyene ribaga ge studio tokothwa ule tugocha tuaka siasa gaiga abantu abange bache kubucha gaiga asenge jago ikate banje na defective kurubuina jemati yangi kubwati na defective kuruamati yangi asenge je time ya ikiri serikali te kuja kubwati kina na siasa ya ikiri ase bondi ga tubune timu ya mati yangi tugere kameti kromo ndo yori buinaria enga kingo ikera gocha because abantu abambali nabono sakobori koruga gochisoba rutongare sana kuruga gochio obatia asenge jobono mwana omindo na babu naraga ya bataho kona ya masa ya mo elieta linda bono elieta tu agwateria nyachae ya gari tu asikiru ora bagusi na kenyeji tukakineika banda mindo baje je batai bali bande bakubarama ati kubarama tukakineika tubareta tugusinde ko tokoro ana samangana lakini ase magana ande matusi to bati tutomarembe batinya tete kiromo ona babanda gatenga na buna bambito barabo abakwa ne mara tukakineike bagocha lakini bone toko batena ki mwezi so achubiri chokuna wakanesi kisekata yo jubiri korugia kumuona ya coordinator ya Kisii County James Makoriani nera kuna welcome kiromo etsatega utagocha jubiri no bintu birebi so itwabate yabo tabambito iga ekere gwachire ora sori na bodi jubiri anda bange itiki tubakorete show na yande kabiri gato anda bange babatega batia na kwa soju ibare kuka rero mba itema kuna kumbigere bari cira geteiga nechike ngakibakoroora rero barurura maso yetu yesu twatera ne iyo tutayeta abagoni gakiba kugamba yaragambire na itu tumekerie tania matia nyonye tubati ground ira ne ground toro si elieta ikomwa reiji yange tubatebe umari na turabakoni ekara twanyorire Musikinyandro ayense mukyo Genomo Kenya. That's number one. Na ande sibono ndeka. Aho tebana to weitera mwana. Kabono isibone gamati yang to what. And what we are praying for is that opposition yeri MOF like beara. We will be very happy. Asa sisi kama vijana. Tukwanza munabasa. Because we have seen his leadership. Warana kia tokonyire. Na konya basae kare amatemu ari kuigwa, so we never tuandware konya professionals lakini sibona I'm happy because I'm a Matiang'i graduate, so ninde professional kiplan because foundation ya nene ya Matiang'i, so esibona iga Matiang'i nera to bwate but igen dongora mat bawote ana ki esibona iga buna bona iga area governor ote una ngombe nera go kama bali bago kama ikabaka mengombe lakini ndi to gutanga sona ki Matiang'i werwe flag bearer opposition ngombe ibao kama ndo tukonyoro sibone yo to mheshimiwa Fred Matiang'i agambe Kenya ngima singo tagi ntweka bakusitu motagete Kenya ngima yemotagete sibono iga igotore Matiang'i abasa bonspi atuko kadi ngubuli baraise kobamba mwa ekirego kyo guchikuraniro baraibense mugendere kubwati sinsemo yo kwamerera serikali ono mete igantongera goro kuna ki isi siasa kuna opposition na kuna government na nyonya no roje no moraliore umete na ki ground kia Matiang'i kere kionkero anu mete kere gingero all over this country, it's all over muna Matiang'i kako flag bearer ya opposition mheshimiwa Ruto na atu arenga enga kiengo ngusatu ikobono mangana ngo tena atai we don't want to imagine ajapatiwa is going to be given that flag bearer numete bara imbaro apo agendete gusibara asense mo yoko amerelia serikali numete mbaro ya asikibara watayo ende tangani tokori track record yo mheshimiwa Fred Matiang'i is the best candidate sibali wonse baror asiki it is all over kero all over na ki Matiang'i has a good track record yobora igwa when he was a CS when he was a minister in interior and also in education mro riyo goro ku Matiang'i magakoria na to konyete na ne raje de gaga te bana ki ene ga sia tete tategeti kero ga sia kuri Kenya wone sie ikere bantu bakurigie birogo mbio kigasi kiro
So we don't want people bali bakuri biro gututita abantu bakuri kigas. Yes. Beto mukonyi ulingo mukonyi wo muraiwense. Stwini Karonso Musyoka nine. Mara sense me. Nimo maite. Yeah. But this one Matiang is the best. Okay. Yes, that's my words. Yesu musike oboge ngicha so. Uno oboge. This one is very ya sano yo mitobia mnaso. Lakini jingine ndio chera ya. Abeyamo tu watu mugaka afanda late aina mugika engineer Korali. Ekero chiseni chia tegete vijana Chinsa 2024. Matiang tache tikota ya bangegas. Matiang ni garenge gasi ya ya Ibere. Akona wapo ya peo miana kuna wadi baisi ya basongo. Yes. Taro mutobia. Aba Kenya tu abajene. Aba burabake. Bakaibuki amabango bakatebe tutete Kenya be fixed no muntu aye fixed akuru kumista Matiang. Fix. Akarangeriwa. Matiang icho okonye Kenya ngogwereroche. Matiang ataracha Raila akaenda akabwate handshake na Ruto abantu bakaniranga lende serike go chironje neye ito karatenena lakini babwate karengera likelina ki umuntu nari tutagete twarangerio go chawa kombwa Kenya yoredi yangure esababu yes Matiang karacho manyane agacha litangani chena nyorete privilege karasa meeting na abandani bake agatotebiga Matiang tigango ngigu botagete tigegas Matiang agateba abagusi n'abakenya bakamuteitwa wanjire nandi twagutumire genda mu America tari sei irana genda uri saini oirane Kenya ujeta kwemera Matiang utari chi county Johnson Kenya ngima akwenda record is a call ya jete asaba Kenya bakarora muna bona bateka Musa uchuta mukia bana babaitu aba Israel bono Matiang atebe tikucho tokonye atokombwe etorigesa kwegeke lakini kiabere gesa kwega chore tuna abagusito tete kugesari ekera Matiang acha Kenya kere kona one Karonso Musyoka nararia obeire a long term politician abantu bamumanyire tari muntu maremu okora Matiang agotenari otebi Ruto endoniga my friend tindi koragera mwamukao igara muri ndikorwa se Karonso no mwo o montense noje bunanda omokeiga mobere lakini amagara ni bwata marito rande ni nabogote natenga bagia kumubambi tegete tigabaye tindi kwobo enkorebo yagera Matiang obate best namba Ibere Gachagua ase constitution tago chukuburi Gachagua ne mobilizing ya sana abo bore shikora cha Mount Kenya ndogo kwanira Karonso aria na our former president Uhuru Kenyatta akwanire Karonso Matenga yaya obo maende kadi yeye o mane bo mje tutete Matiang yonde rutarwe kirogo to kwa Matiang card aba murabozi abakabuno yo ba Rich University abantu bande 90% bagwa gachukura se Matiang esa ko banga bono etu airo muntu mugaho se Karonso uso muntu mugaho imagine abantu bagwa kakura 90% ukotaka 90% bavwetega waru batigire Ruto taira niho ba make Ruto taira agambe analysis ye ground ya gotebaira omuntu raigwe ticket Fred Matiang nero rarusi omuntu kuruku Mr. Kasongo esababu aba bande ba testi Karonso akodo vice president akodire bia akodire abajiri iko bono egwipondie jimbo chesaji umunya akore tubura bono mupiro abu Arsenal na Man City amsori omo chesaji bata expected nero begete chigo Ibere Arsenal omo chesaji umunya under 21 years nero begete chigo iko bono muntu Matiang nero korusi komune substitute ochire ochabe kegori Kasonga agendeka ebe wanta tusakota babosi pipa bwate tujakota banga Matiang tanda ko basiasa no boni gesi ikeire sa change na keire abakenya bonse na data iri obo mayane to gukwana agachi tariki cyarero ari 24 obo mayane aba Matiang tari ko yagu entura botoko basare lakini bantu bana barabe basoka bakekura korumbe yabo igo toji komeka Kasonga ebe gasiresi koirana lakini boni ga no nere Kasonga ori ara isiringa gwaro chakire gwataki Matiang kosi umuntu bwata matunda no gwakwa magana boniga orode ngo muntu gwakwa magana ningo Matiang yarate tiko no kuinsotiga erinde abantu bararenga kendenge bobono tyo to gosaba abantu bamituto siberenze Dr. Fred Matiang inyeshe isinyeshe nero kwa witike so tikaditeyo
Wanya gasho kwa majana namba jetenga kia kona gusuka iga. The end of the day yawe kaba tenga ya siya ikeire. Fred Matiang'i to. Abu no ekadie. Okay. Jasore. Muskinyano. Abara igo kwamiria serikali mbakora itaro. Ujasorongora gusi umutenyo eta. Ngana ki yatuma gocha anene abara igo kurwa sorongora gusi. Ndege tangani abara ibo opposition reason ya reda bagachaka. Ndege tangani no koreta umwesimu wa Fred Matiang'i ka. Singo Matiang'i ndi achite kurungumbu ndo amoreda. Kale bono Matiang'i. Ono ba muirire isuko ba monedre bono kale politician ni leader. Iko bono mba what the reason yoko tago chaka. So igombu ya ba moreta ande ka ba sayentu amwalika neti kuya. Ande twateko ande bache. Na tumwalikani umheshimiwa the president of the Republic of Kenya ngo chare nere kumwalikani toleka areta magendero because na ndundu amwagerete kura is our right to korethwa magendero. So we ntubuna basaye bagusi we are accommodative uso koreta barai aje gotokonya magendero ka because ba Matiang'i na majitika na babo kashagwa abasaye mbaro banyorete chigasi choko ni bisuguti na ocha basaba ko ni bisuguti sana ikuwa abantu maro banyorete gasi so no Ruto ka gocha konyo abasaye ngo nyabaye chigasi so it's how happiness kera barai ba kunya gocha ka but iyo tutware usaba nyasaye ina ki Fred Matiang'i aiwe ticket yo opposition nduna ba usinto nyora asigete do wikaranza ina ndo ba usito nyora magendero ariji Chinsa chinde chabere chikonyora because mugusi korurinya chate nile tuotu mugusi ndote onyagote no burayo so it's a privilege konyora Matiang'i usugumiru na basaye bonsi na bakenya bonsi kuja kulige gero kyobo president. Yes. It is a privilege nyasa yegura masavo itu to abere isuko for a long time and now is our time now we are going to enjoy this privilege yoko ba serikali. And I'm very sure that Matiang'i kakwe ticket aba kustoja wage kura 100%. Ine sure. Na ani Matiang'i na wata basanya ba yasa urusiko go moralia be prepared. Matiang'i na kwe ticket manya president the next president of the Republic of Kenya Fred Matiang'i. Igongo buri keretaro yabara iba korekana sorongura gusi egasinene yabasaye no koni bisuguti inere gasimo abara musaya nate bana gi abasaya abange manyo rete chigasi una chiricheche une singo jomono gasi chitayo ngitokora chigasi ese jiwe gasi chokoni bisuguti ntwanya orata na chinju wali ntone tisana no aroje abutokoni amache amakendo abantu mbanywete sana ne mbura ya twete igose ngenjo gasi nti. Okay. Bono so more they do let us employ ourselves. Bono ngitokora. Usi digato ni bisuguti nyasaye ga gotokonya tonyore chigasi ko chimodua is better. Iko bono gasi nchi nyonya no mwete gasi nchi basangu ati gasi. And that's why we are fighting for this leadership. Tonyore at least abasaya na bari babe accountable. Yoborai iga banyore chigasi. Abasaya bange majute school but probability yoko nyora abasaya bange bari ska ba gotonya bisuguti bako bi baba chiko ba ibi. Wajiko so asoma lioko pamwa ko ni chindagera iska. Tokomochi the regime that has been there. Since 1963. That's the regime tuna regret to date. Because abara ibabere ku 1963 but imbari ko abasaya opportunities. That's where the problem is. Umuntu akore school ogenda ka oberoro. Na bibuli bae. Depression yamo itoja kwa ni bisuguti town. Oja kwa ni amagena. Okay. So a regime wena to ko kwata na ki we want to change the regime. A regime era robona ya eti mwana onyarebe. Use muntu ga konyoro burai is the time to grab. Inde ngeri ki yomaide. Kero konyoro muntu kwa iruri baga. We kora abantu. Utako bakoregas. Utako rika basaya bajide giskuru bagakora banyore kendi. Bono umuntu akore skuru emyaka 5 gurumaya. Okomonyora yaga tena gendu gutibwatike. Ande bya bisuguti ngonia. Saying Japan the option simply because of the regime. Ya very ki abasao to go to make siasa lakini when it comes to employment ya banega asia ngongo zaidi. Okay. Ese musikobo gengisa sura. Ya bono. Etaro ya abantu ko opposition. Wacha Kisii County
number 1 ninyorete konyora opposition yebekire kando yabetire Matiang'i kando ase ngejonje gwatinde siasa sana national government opposition mono ekere konyora babekire batagire kubeka Matiang'i kando lakini bagaika bakaria raise ground egetaite Matiang'i bagatebege tutogokora togende so Matiang'i torangu nga how Matiang'i are powerful number 1 tiba election jigaja Nyamira Matiang'i agafagia kabikomo ote abantu ba Nyamira n'abagusiro itara masako kubyako number 2 Matiang'i digachete koba cloud kuna msemaji rasmi wo mugusi osomo nogeri wo mugusi agachaka egwe nguba akabeka rwengwaba agatebi ngabono yadorwa ndasigisi abotende abagaka bali ba opposition bajeta ebajete gushundia ngabono ubu maende Matiang'i otomiru tubwatera ndere nona aringe gari ekerejo kuna sabari yonsi pia tarete gusi nona aringe na tarete chi chikure ni center Jones babo gashagwe batebatenga wow tuwa bajete ngubu muroyo nabariga n'abantu bamido n'abantu bamwabo nebisa kubindi nabo byagete Matiang'i twarorire nga mwatoiro mumura toji gakora na eremero number 1 ebajete ko confirm nga Matiang'i nanjire because abantu bande bare baji broker siko gandaria seruto babura bono chitivi chinde chirengo teba Getembe ito biyere ko beke bito wasi abangana ndago kwanu babisa bari ko beka noje bura bono abantu bo position bako beko 1 second ya butorose 3 minutes ya rusu no tari 2 minutes ya rusu ebyaburo bya debitambe bagacha kweranga mangana ari ground na ari tokorora usira chibroga chikobeka ga twara akarugo maende Matiang'i number 1 nanjire number 2 no muntu twairu achikokore mbere bagateba bono gochakira rero ndikwaro chigashagwe karachite bachite meru na rumutani goteba ngo oyo mito Dr. Fred Matiang'i niga karari America abongerese safari achiete klasmi twamutume to na bakenya achiete kurigeria gakia bakenya bandu batagete igo bono itlaike barite korrago mutoto mwako bodeti obisi kambiye bono official yeri to yararete Matiang'i akore na bantu bari opposition namba ibera se je chigacho mumburo bita kwa naga go mushibiwa bita ko batembia bono itwe bude timu ya Matiang'i na manifesto ya Matiang'i no jetera soka echera go kwa ne bintu binde hate to go fixie country ga number 1 kere word to ikase word ngwa na magana ima kere word netware ICT centers asaba bura ba apply chigas kuziga chabela online asaba ndo bakogenda bateba chidigira mna bondo word ya ne abugyaku chigira chwitire gatobwate chidropa utibare gabaroro abantu bakorete mechanics barega gocha na itwe kare togotere na chana ta mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i tugakorwo to gaswa job center to begeta kia moiro osekara rego susundeka aba bura baituro sakuririe list ya seloti yao monjari bantu twanda kuri mugira ngo barari asegete barari eri ndebera ici no ne data no na ko bataiga se studio yao gaiga gosa sore gaiga kimo chari abantu bari kabari mwako kwabai bari kabatariki sibo saba ndibare gatubwa balance ne akori Matiang'i promise na chiko koregete se jura beta ici na maete education na maete abantu gwata masakara yo bokora abantu batachiye school bakori chibesa chitaiyo ibi byose nanyare ko kore linda abantu basomete ajoro opportunity ere iko ikyomo elio buna bono Raila osirete na bakenya bande twarete constitution ya 2010 twakora develop government chigacha masinani abantu baito bachorere chi county number 1 na bakozi na bono Ruto tagocha kundika Kisii county tarari ku Kisii county bona ndite Kisii county usenyo wale gazi witini asende elinde sign kana na sign national government yakoreki endore usende chago wa apply gazi guchioro muso mutambu ate ku Kisii county abantu bite ba Kisii county etoko boriga 1 ekara abantu baito bura bono ora bori se ito bugia kubu ward umwe MC ora korire gazi yae korire ogenda ruchumbe ne bintu bindi abantu baito bugia kubu bote bari getukoru twabwata Kisii kudisi barenga bari tayire aba bari tayina abakuru replacement yabo kagiye gocha lakini obori geto bude gitori ko nyara gotebi warane nege tugende ko ku accountability ye county ga osa ko bori ga SSC to ya chire gose tokoreta ko level yeto tokoreta
ase Kisii County ile gatokoreta national government ile gatoa abantu abaturigete baito bonjari no rigeta abasubati no rigete birema no korete ki ari baribo kerasebo bibe yagere bijana byeito byombia at least yaronga abantu barikire akiri bantu baito batarikire so yagara yarete mechande bege twage go play no national government twabanyane kerito bwatege kendo rugo tubeka so we need to change leadership urugoro bakazi elinde no ne bichare bike binyore mbere ya ndabona sakonyoro webs yobukoriya nandi narigetie akija saga njagate mbono konyora tugambira matiangi gabwatie gendeke tokonya abakenya n'abanchanda bagyaku tebya abantu baitoiga je award yane konyora chibesa chikoro ku 3 million commentage 15 million what is sublocation is to 15 million ko ba 12 million kana ba 12 million kire sublocation ni ba sanke kaiga bweba gere kibota get opportunity bana ichi ba koramika tinko imukange ko bangera bana ichi tara bakono public participation bange ko babangera na kinde ko babekera match onyo ori muntu naro tata dikonywa match oguseta match ai naro tata itio mwana agende school okori abana goso oritaire ko yani o tigere ko nyora abana erege tata etene parigi erege tata etene jagitari anyora mario gakoge so we need services to have an ichi bega mbere ijembo mutenelio abo that's the case ko wanda ko ba uchoso mugaba naja bonjari abo ringa banjari priority ikibotage tengi kibasumbwe abanjari bamate bugyakum etagete umurende tagete yane tagete umbari basebo elindo obugambi obera isi lakini tingocha mambite benga nabaire pasali 5 million yechugo divide abantu ba 5 million abantu 1000 yese word ebwata ne word yane bwata abantu 18200 koira abantu 1000 koira abantu 1000 abantu 1000 ke kwa bakonje ose kwa baita so we need to bange bito buya kare tu abibangire ariyo borayi borabe yes ngichasore nyandro ikanga yaonereri anene asobora ibagusi sengenje yebiro tugende nkeko orengete ko chiwikirani ndege tangani moraria je moisone na rote school na moram kagedo mundo una aragrede buyaiga yes guru agore de kare jene jenzinde and being a former student leader I believe that leadership is in me and gendo gende ngwari ngotebya abantu baminto bagusiga this time around gatochora basai basai nento euribaga basai abange babwati besa nande bone istwe kere siasa yabone ngando liko chigori besa usko iyo bongo bwa ombu yabore ingero ko kikibura yokobora kuri inde gero ke bojumbe bade tidiko ligero kuri inde gasi umachoka chache gasi ngori umachoka chache yegero ke bojumbe ebona okay tukondere bo machoga inkeko ganeti uchiwekirani abana inji je ndege tangani saa zingine gweka na kumisana onyae no musayo yes kuru 1963 baka bona ngatare 24 umudienyo yo 2026 tenyo gatatu imagine bado ibintu togorera na mangana health amangana poor education na ibintu togorera bona ngamba bona imagine when are we going to start talking about employment yabasa ndibondo gocha gocha bona ki discussion yega mwana geto rure skuru ega asia go chirioka muna ndora nyora mariogo ndora nyora para ndora nyora skurungia mpaka bone igaka seito ibinyoro abana ba this century bakobogorie binawo guje skuru ni skuru bawo chikoita aho watoto watasoma sanga abana abundi bawo cha kusoma igomona esi igere intuna basai tuensi pitore genye engima una ko igwedo no mate indigitania awde kusina indigitania yoko liye kero gene byonse no tatu arabesa soka liye kerogo okonya abantu ba okay enero main agenda na intuna na nje muno machoge 2027 god willing konyo na wale ballot goligie gas nkwene kiuno mujumbe webunge yuna agenda tuwikirania magendo nasiki mutabwatirane eli wikirania ari orengetaye anyalika wikirania ekana ngena ki mheshimiwa Alpha Miruka twamwete kirogo miaka 5 ande miaka ndega achana to kama mente kabaikomi ka kyara ko muntu mungai tinda murama lakini argo muntu mungai kuri gyo gavana wo seneta mboro asiki
10 years in leadership, it means that nani ngia uchi kubore nani why ngia te ko irore ngero keri nani why kusenali alengetero manyane wikirani kwera wikirani ali anyari ka wikirani emyaka 10 ego isene wikirani almost keregendo emyaka 10 ego isene wikirani keregendo because you have been in government. A government ya Uhuru no arengi ne ya Ruto bone kwanza ya Ruto no ari singe jona cho na UDA kanga bone ya bumachoga ya ito kanga ndo ko cha matobe kanga chibara Jones bine lam kanga bone ya mune dispensary ere ga ito e wena to ko ba ekini uko ruesere ko be dispensary ebenyo en level 3 ega si ye dispensary ne ya ega si dispensary is both ningo kwa kacha iki dispensary kwani ndikana ra ko riswa ekere to wage kura uzo wakira kero moto urugoro mbakanza usina machoga bakocho yes kere ndo ketari kokorekana ega si yomo ndo baza koja kokwana mangane yo kwa abantu chikasi I know machoga gas I know machoga wachori ngoni njenyora bana mnanjitini mnanji gonyore dispensary kokora gas ndebenje itari gas ya nega si mugaba you should cooperate ega si yomo msenere ega si yomo msenere no oversight kirikiki na kirikiki kyo mugavana mugavana ngasikia wene wikirani mugavana wandu wikani ikasiria mugavana wandu wikirania a manifesta etaba abana inji bagusi bano okay kwambwatiri na kubwatiri okay ngija soromo skobuke nganga kyobwate anena sikrugo rongo ragusi ngana nembwate nje bidogoge yes ngote yabana inji babugya kubwodi diamond bangende chikora 2022 Chinsa lakini bana bakateba ejota ya 2027 yuboka chengo ligide kero kyo wamsie ase wodi ane ya kubya kero wike nkoliyo egote yabanya kubonsi nakire kora bana choboga na inde dibwata marama ya dibwata kore ndabuse abondo mwenge lakini dibwata kore ndabuse ande gacha kirumo event ya kabere oborai 1 oyoro okolira sakutire yare mwanya bantu nabwate bibi amagosa irimo gusabire nando bero omuntu orumbia atabire chabuno oboge yani chabuna Ismail Masota mo MC indo akana twari ko rwanda nte kanki oboge tigere bonjore bude chabatiga rawudi ende tikari kobori nando kiro tabiro mu mahende tikobori obo chumbe ngochi ago jobo chumbe ibintu biratigirire nchira bike iche ndaji kogenderera kore ibintu bire ndaji kokonya buna abana baitu kuri baby kuri abasandi kuno bono biro musandi ubo sei nabo usimusandi uri naroka kuiro muchumbe ituro ya segete tokonya abantu baitu yes ekarata bire ko bono seito ubo chumbe buna bono bugya kumuwona asenkorwa ibwata abantu bakuri chukura ubo shibyo Ismail Masota ngo ya chini ya Joshua Maradi kuri ya muchumbe na David Oga kuri ya muchumbe ekara abantu bakuri wodi esa location ya number 1 sublocation wodi ya debwa sublocation isa ni wate bumbole bugyakumu bugwanda na bujano ekara chirego aba bande bambitira baramukuriye bari kuri kisebeji lakini nje buno bwoga ni bwata maroro ari meyane ndo cyari tabote n'abantu asengejo urunabwo wetu chikura nanda kwebisa kuri asabana iki okay nabere n'abantu abaito nimetende cyane bagwetera banye ne cyara bakurara n'ice kurara ndecara banye ne nyagitari n'ice kurwarande nare bintu bagwetera nyagitari birashaye kide bintu bibi abantu abange kare abantu bari bagocha barige gasubire bitakwana ekarate to kubete chete to kobo mutumu abantu bari bantu bechiko bakorere abantu bari bagocha barige gasi ribarigiriye gasi akoratiyo usike byasere byogenda nando jogocha kare atangasi aba MC abange sana bache n'abachumba abange bache urabona bamuraba nakwana bakuri ku chumba batatu kuya ku musito sa profession babere ground for all lakini abantu bari bachigocha bari bachakwenda abantu gachiko kaibarenge kurumagega bambaye kibe cyane abantu iki bagwita yes ikitochi gukorera hari bolindire gaiga nara hukubolia kurukunere chanfanyaira urwa apa ili Nairobi akuboli kitochi gukorera akuboli una murocha bagusi mbaramo kugera mwagendere kumwakire ko kumatiangi bachikwe soki asobo mu kumwakira na kumusira matiangi
abagusi barabona mbere bure twachakera tu koba toramo na ari nabo kona gukiri tukaserinde tukasenda kwa babo asenge tuchi kwa baisi ko yo mugusi amona gari tombo nene okoro kwa Dr. Fred Matia alia sago toira no dogocha okay no kwa baguita bonkora yes asinge jibiro tigamba heda kaya meyemo kwa ningana yino yo mwali kitocho kora biyamo no moralia jengana ya Mungu kwana ne isibone sia ikere kero mondo na roje sense roje kero mondo na maedena aquí ondete go juguturwanera tutoirwanera yes igo bono nabasae toisokire ande turabange sana nande biroge bibya guchumutua 2027 aguchumutu abasae wacho kuba bange sana in these offices choborai because what we have just realized is that abarai bagocha kurigie birogo mbari gocha kurigi gasi bakwana bariye birogo baikaransa bamente mesa baikaransa bari gukora abantu baito gasi you go come 2027 and the coming general election we are going to expect many youths in leadership okay ikina geke anagara yes ande ngotebya abantu baminto bari tukuri na birogo ebyo bujumbe 2027 ari baguru machoga tubwaterane onde tayo ntutwensi na bagusi onde tayo angetonde twensi na machoga tokorregas abatogo chamo mote ninja mokwe ticket nanje ndani gurumade nkonya machoga okay yebo yesu muskubu gingana yo mwiri ase chida edeke moyoka bia bono nje buno buoge ngotebya abantu baminto abugia kumu bia bono sana ande ko basabanya saba konye 2027 choboge binde lyogo lyabo igento kende gya kabere umusikie governor yito na chief county gaiga yes akaronje biragita akateba ore dira abantu baite biragita tu ateba mbia nande na ateba igalinde umweshimiwa governor Simbarati bia mona sokolete biragita lakini make sure ebine biragita byaba Kisii county togo saba matuka meronge tatu kurwoniga biragita biba registered under Kisii county tonyore chirog book chiaye ebinde ibe custody ya Kisii county sababu kifundi kali wichi motuga iga tukomanya ngiya koba ebinde bito tikale na Kisii county ibento kende kyo moelio nimbwate abasani bane bakwandire biyasani gona Getembe TV mo shimiwa echate coordinator ya Kisii county Jubilee mambira bwato gusangiriria aria kesero ubwari togote abantu bamintu mocho ngwesi asobonge tumokonye school nera aria abana chitakana tuguchikochanga school ye chitakana zuchangire toro siela abantu baito tokoma bia sobonge na nyasa kara abakonye abatasamaji bonzi bagatende TV abasani bantingo jako bakwani bakore kwabatebimbia mono tusabere andi tobamo tusabere matiangi na inje buno bwoge mo sabere mutetesi wa wanaichi wanti abantu bonzi bia mono Getembe yes asante sana sichinga kicheno bia mono ntobangali tukulinde yes na wikiraga bumwancho mo likerera nongo ikero mwerio bwengambo ya Getembe asikulende chikoraga Chinsa ingera ne nkomanyi Ekeonga senchira yo bwekirano iretetani Cyrus Nyakundi na gusabira twaro buligereria burubya Subscribe as a channel ya Getembe